Hubert Duval cu e grandeza di bo amor. Señor, mi tin palabra pa gaba, ni describí e grandeza di bo infinito amor. B'a laga e trono di bo Tata, tapando cu humanidad pa salba hende. Bisti den husticia di Cristo, sufriendo amargura den un mundo di pica, enfrentando deber y pruebanan duro, dramando sanger riba e cruz na Calvario. Señor, ricibi di mi boca un humilde alabanza, cu mi ta canta cu amor, homenahe na bo honor y gloria, expresando gratitud na bo Tata. La, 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 cumpliendo tu promesa pa nos salva. Bo a muri pa nos haña bida eterno. Bo poder a reventá tur cadena, librando bo pueblo Jesús, cantando alabanza y gloria. Di corazón, mi te agradecido Jesús. Nos vidente y oyentenan di Solucion TV den e programa Dialogo Universal conduci y maneha of presenta pa boso humilde sirbidor Dator Tianga y awe tardi tambe nos tin un invitado special manera semper den e programa kende awe tardi un bia mas ta nos ruman Melvin Sanchez como e invitado special den e programa cu nos a intitula Ajedrez entre Dios y Diabel numer dos. Siman pasá nos a trese Ajedrez entre Dios y Diabel numer uno, awe nos lo bai trese Ajedrez entre Dios y Diabel numer dos. Ajedrez ta un wega basá riba strategia di guera, atake y defensa ku a wòrdu inventá pa e komandante Han Qing doshen aña promé ku Kristu. I e mes un wega di agedres aki a haña e nòmber di agedres klásiko den siglo diesdos despues di Kristu. Pero awe e wega di agedres ta wòrdu menshoná komo e agedres romántika. Anto esei ta loke nos a intitulá e parti djawe tardi di e agedres ku ta tumando lugar entre Dios i Diabel, e parti dos. Promé ku nos bai den e tema awe tardi, lo mi ke bai den un palabra di oracion y mi ke pa boso oyente y videntenan por compaña nos den un palabra di oracion. Amoroso Dios, Tata Eterno, danki. Danki cu awe tardi un bia mas nos por a bini na e studio aki seca Ruman Boise, ami hunto cu Mel. Vincentje ku ta bai interkambiá, dialogá riba e wega di agedres entre Dios i Diabel. Nos ta pidi bo, o Señor, pa bo Santu Spiritu por tuma posishon di nos tur tres ku ta parti di e programa aki, iluminá nos mente pa nos por permití bo Spiritu Santu obra i papia loke bo ke papia ku e vidente i oyentenan i prepará nan tambe asina ku nan por kapta i komprondé realmente e wega di ahedres ku ta tumando lugar entre Dios i Diabel. Danki un bia mas nos ta pidi bo i kita tur loke ta estorbo i permití ku bo santu angelnan akampá rònt di e studio aki i ku bo Santu Espíritu por keda riba nos ta nos petishon i orashon huntu ku pordon di nos faltanan den e dushi presioso nòmber di bo ungénito Yu, nos Señor Jesucristo. Amèn. Aleluya. Un bon tardi, Melvin. Bendishon, ruman. Sí, kontentu ku nos por tei huntu atrobe awe tardi den e programa ku nos a intitulá Ajedrez entre Dios i Diabel number dos. Awe nos lo sigui mira e wega atraves di historia di humanidat, kual siman pasá nos a papia di Eva komo e reina di e wega. Anto awe nos ta kuminsá ku Eva un bia mas komo reina di e wega den e buki di Génesis kapítulo tres. Versíkulo diesinku, I lo mi pone enemistat entre abo i e muhé, i entre bo simia i su simia. E lo heridá bo kabes, i abo lo heridá su hilchi di pia. Esaki ta e primintimentu ku Dios a duna na Adam ku Eva despues ku e kolebra a òf despues ku ku diabel a usa un zèt ku e kolebra riba Eva, pero Dios den su gran misericordia a trese e speransa aki ku ta e zèt ku Dios ta usa pa duna speransa tòg na e reina ku ta Eva. Melvin, hopi bunita, no? Sí, pero di inmediatamente e otro zèt pa Cristo Hesus a wòrdu alá. Dirèkt. Anto esei, esei nos ta bay wak awe tardi kon e wega aki ta sigui desaroyá den henter historia di bida. Anto pa kada un di nos por komprondé na kua banda dje simia. Pa nos kada un por komprondé, vidente i oyentenan, na kua banda di e simia nos lo pertenesé. E buki di Génesis kuater, versíkulo unu i dos, e ta bisa, Awor e hòmber tabata tin relashon ku su esposa, esta Adam, Eva, i Eva a sali na estado i a duna lus na Kain, i el a bisa, Mi haña un yu hòmber ku yudansa di Señor. Eva, akinan komo reina, a kuminsá na kere ku e promé yu ki te ta esun ku Dios a primintié. Sinembargo, mi haña un yu hòmber ku yudansa di Señor, e ta bisa. Siguientemente, el a duna lus na un di dos yu hòmber ku ta na Abel, ruman hòmber di Kain. I Abel tabata un wardadó di bestia, ma Kain tabata un kunukero, ku ta e dos simianan ku ta kuminsá ku e guera ku Dios a menshoná di e dos simianan na Eva. Entre nan dos, anto e ora nos ta bai mira versíkulo tres te ku ocho. I a sosodé ku den kurso di tempu Kain a hiba un ofrenda di fruta di tera pa señor. Anto Abel di su parti tambe a hiba for di e proménan ku a nase di su kria di bestia chikitu i di nan vèt. I señor a apresiá Abel i su ofrenda, ma Kain i su ofrenda e no a apresiá. P'esei Kain a rabia masha pisá i su kara a sera. Akinan nos a lesa fe Génesis kuater, versíkulo tres te ku sinku. E ora ei, versíkulo seis ta bisa, Señor a bisa Kain, Pakiko bo ta rabiá? I pakiko bo kara ta será asina? Si bo hasi bon, lo bo no a wòrdu aseptá, i si bo no hasi bon, piká ta lur na bo porta, i su deseo ta pa bo, ma abo mester domin'é. Akinan Melvin ta hopi bon pa vidente i oyentenan komprondé ku piká ta lur tur dia na nos tur su porta. Tur ora bai. Pero Dios ta bisa Kain, Abo mester a domin'é. Awor dikon Dios a aseptá e ofrenda di Abel i no esun di Kain? Si bo mira den Génesis tres, Melvin, ora nan a kaba e peka, nan a kue blachi pa tapa nan kurpa. Dios mes a mata un lamchi kubri nan ku e kueru di e lamchi, kual yainan ta símbolo di e simia berdadero ku Dios a primintí. E simia di e desendensia santu Amen. perfekshoná den Kristu Hesus. Aleluya. Anto esei nos por hesé tambe den Lukas kapítulo tres versíkulonan 23 te ku 38. E e e televidentenan por hesé na kas, e ta duna un splikashon en bèrdat di e desendensia santu i obedensia perfekshoná dor di Kristu. Anto ku e otro ku ta permanesé bou di e dominio di Satanas. Esei ta e dos simianan ku lo wòrdu. Anto e divishon ei a kuminsá ku Abel, e linahe di fe, i Kain komo e linahe di inkredulidat i di no arepentí tampoko. Hopi bon spliká, Melvin, pa e videntenan komprondé ku Dios semper ta duna oportunidat liber di eskoho na e ser humano. Exactamente. P'esei pida ku bo resa ultimo ki abo mester dominé repentí. Amen. Bai dilanti Señor i aseptá bo debilidat. Amen. Anto e ta kla pa pordoná. Sí. Anto den e kas aki ta e manera di adorashon ku lo tabata bon stipulá pa Señor ku Kain a disidí di adorá na su manera. Den manera ku Dios ta ke. Kain no a. Ah, den manera ku. Dios no ta ke. Ku no ta ke, si. E ta p'esei el a aseptá esun di Abel. Amen. Anto ora nos ta lesa den Génesis kuater versíkulo shete, Dios ta bis'é, Si bo hasi bon, Kain, lo bo no wòrdu aseptá. I si bo no hasi bon, piká ta lur na bo porta, i su deseo ta pa bo, ma abo mester domin'é. Anto Kain e ora ei, despues ku Dios a bis'é bida ei, a papia ku su ruman Abel, i a sosodé ku ora nan tabata den kunuku, Kain a lanta kontra su ruman Abel i a mat'é. Akinan nos ta mira E e e sim dos simianan E dos ku simianan. Dios a bisa fe trempan, awe ta sigui den historia. Pa e motibu tabata ta di Adorashon. adorashon. Exactamente. Ku Abel si a duna e adorashon korekto, ku tabata un simbolismo tambe di e e santuario celestial. Amen. Anto Cain simplemente no ta kera, simple desobedencia, no ta kera hasié. E ta bon, mi amigo. Anto e ora nos ta sigui na na mesun Genesis kuater versikulo dies te ku dieseis pa mi relatá e historia un tiki pa e vidente oyentenan komprondé. El a bisa, Ta kiko bo hasi? Dios ta puntr'é, Bos di bo ruman su sanger ta sklama na mi for di suela, i awor bo ta maldishoná For di tera ku ta habri su boka pa risibí bo ruman su sanger for di bo man. Ora ku bo kultivá e tera e lo no duna bo su forsa mas. Lo bo ta un fugativo i bagamundo riba tera. Bo sa ku ora mi lesa tèks aki mèl mi ta kòrda ku Proverbio 21 ta bisa ku e malbado ta hui sin niun hende ta persiguié. Ke men Kain su konsenshi A kuminsá traha a riba dje. kuminsá remordé, molostié. Anto e ta bisa, Kain a bisa Señor, Mi kastigu ta muchu grandi pa mi soportá. Mira, awe bo a kore ku mi for di superfisio di tera, i lo mi ta skondí pa bo kara, i lo mi ta un fugitivo i un bagamundo riba tera, i lo sosodé ku ken ku a yami lo mata mi. Esaki ta su konsenshi ta papia ku su mes. Mi ke pa vidente i oyentenan komprondé no ku maldat no ta nada bon. Pasobra kon ku bo skondé, bo konsenshi ta tra ku bo. Eksaktamente, pasobra wak, na den Tesalosense Dios ta bisa ke men di simplemente pasobra nan a ninga di tuma e bèrdat, Dios a laga nan pa nan mes perdishon. Amen. Anto esei ta pasa, bo konsenshi mes ta kuminsá tra ku bo ora bo ta den maldat. Pa bo por haña chèns di arepentí. Pero hopi be. E tristu ta pa bisa, laga nos sigui lesa loke a pasa ku Kain. Sí, sí, Dios ta tin tòg un tiki misericordia kuné, apesar di tur kore kosnan. Pasobra ki Dios a bisa ei? Señor a bis'é, P'esei ken ku mata Kain, vengansa lo wòrdu tumá riba dje shete bes. Akinan bo ta mira ku Dios no ke pa niun hende mata otro. Ni pasó Kain a mata Abel ku ta e simia bon di Dios. Ami no tin mas ki tuma vengansa mata Kain. Pasobra Dios ta duna Kain tambe oportunidat tòg p'e tambe por sa. E vengansa ta di Señor. Amen. Anto e ora ei Señor a pone un marka riba Kain pa ningun hende ku hañ'ele no mat'é. Ki gran misericordia! Amen. E ora ei Cain a sali fo'i presencia di Señor i a bai biba na e tera di Nod, pariba di Eden. Ke men ki el a haci, Melvin? El a bai fo'i presencia di Dios. El a hui bai. El a hui. Ki a pasa ora Adam cu Eva a. Nan tambe a hui. Nan tambe a hui bai sconde. Awe, vidente oyente, bo ta scuchando. Ojalá ku bo no ta huyendo pa Dios segun bo ta tende e mensahenan aki. En bes di bo yega serka Dios ku ta gran miserikordioso, bo ta hui. Bo mes a mira Pasobra lo bo karga e konsekuensianan meskos ku Kain. Di perdishon, sí. Bo ta keda, bo ta keda bou di e linahe di e dominio di Satanas. Amen. Sí. Dus, masha masha danki Melvin ku bo ta bisa ku Nos lo keda e ora ei bou di e linahe i dominio di Satanas. P'esei e ora ei nos ta wak Genesis kuater, bintisinku, bintiseis, i Adam tabata tin relacion di nobo ku su esposa atrobe, i su esposa a duna lus na un yu hòmber un bia mas, i a dun'é e nòmber Sèt, pasobra el a bisa, Dios a duna mi un otro yu na lugá di Abel. Pasobra Kain a mat'ele. I pa Sèt tambe a nanse un yu hòmber. El a dun'é e nòmber Enòs. E ora ei hende a kuminsá invoká e nòmber di señor. Despues ku hende kuminsá multipliká, e yunan di linahe di Sèt a bai meskla si ku e yunan di hende ku ta Kain. Pero mi ke keda te na bintiseis kaminda e nòmber di Dios a kuminsá wòrdu invoká. Sí, einan nos ta mira ku e asesinato Dios a disidí di restituí e linahe di fe pa medio di Sèt. Amèn. Anto e linahe di e simia di fe ta kuminsá deskribí den Génesis sinku ei, un bèki lo bo resé, mi ta kere. Sí. Pero e ta papia, e pa promé ku bai den dje e ta papia ku a kuminsá, hende a kuminsá invoká e nòmber di. Di Dios. Anto kiko esei ta nifiká? Invoká nòmber di Dios ta nifiká proklamá e nòmber di Dios mediante orashon, rekonosimentu di Dios su atributonan, anto tambe di kompartí su nòmber. Anto Hesu. I e nòmber ta nifiká tambe su karakterístika. Su karakterístikanan. Anto den Tèstamènt Nobo nos ta mira ku Hesukristu a wòrdu invoká Mediante su reconocimento como Salvador y Señor. Esey ta Romano capítulo dies versículo diestres ta bisa nos Kemen cu esey. ta parti dje linahe di e simia primintí. Exactamente. Dus esey ta hopi bon Melvin pasobra Genesis sinku versículo tres ta bisa tempu cu Adam tabata tin shen trinta aña el a engendra e yu homber segun su mes semehansa conforme su mes imagen i a dun'é e nòmber Sèt. Kemen di e ora ei, e Sèt, manera bo a bisa, A respaldá e linahe. A remplasá, el a wòrdu restituí pa e linahe di Abel. Amèn. Anto mi a bisa ku yammer ta si ku nan a kuminsá meskla awor. Esei nos ta bai wak den Génesis seis, versíkulo unu te ku tres. Ta bisa, Awor a sosodé ku ora hende a kuminsá multipliká riba superfisie di tera i haña yu muhénan, e yu hòmbernan di Dios a mira ku e yu muhénan di hende Tabata bunita. Ke men, ora e bisa yu hòmbernan di Dios, ken e ta referí mel? Pasobra tin mal komprondementu di algun denominashon ku teólogonan ta presentá e yunan aki komo angelnan. No, no, no. Esunnan ku en berdaderamente a aseptá e adorashon ku Dios a preskribí korektamente. Anto ta mantené nan mes na dje tambe. Anto ta ta bon tambe si nos por a menshoná den esun ku tabata un ehemplo klásiko pa nos komo un berdadero yu di Dios ku ta Enòk. Ku a kana ku fe. Sí. E men di Enòk a biba henter su bida di fe den e fe pasobra dikon el a tende palabra anto ora no solamente tende palabra bo ta praktik'é tambe. Einan ta bin tendementu di fe ta bin. Ken di p'esei kana den fe ku Dios ta kome dje palabra. Amen. Envoká nos mente i kurason riba e kosnan eterno. Ta p'esei Enòk a wòrdu tumá tambe. Sin mira morto. Sin mira morto. Anto esei nos ta hañ'é den e buki di Génesis. Génesis sinku, Kapítulo sinku, versíkulo bintikuater, e ta bisa ku treshen aña Enòk a kana ku Dios i el a bai ku Dios. Dus Dios a. Pasobra Dios a tum'é. A tum'é. Dus el a subi na shelu sin mira morto. Sí. Anto e ora ei nos ta sigui den. Promé bo sigui, tin un pida mas ku en bèrdat pa pa keda den e liña di e yunan di Dios. E yunan di Dios tambe ku nos a duna e dos kasaria enfoká, anto kana ku fe. Pero tin otro tambe ku bo tin ku laga bo mes wòrdu usá dor di Dios manera tabata e kaso ku Noe. Amen. Nos ta yega einan anto, so te einan nos ta yegando. Dus, e ta bisa ku e yu hòmbernan di Dios a mira e yu muhénan di hende, ku nan tabata bunita. Ke men awor ku nos ta deskribí kua ta e yunan di Dios, ta esnan di linahe di Sèt, ku ku Enòk a kana ku Dios, i tambe bai yegando awor na Noe. E ora ei Señor a bisa, Mi spiritu lo no lucha ku hende pa semper. Pasobra di bèrdat ta karni e ta. Sinembargo, su dianan lo ta shenti binti aña. E ora ei Señor a mira ku maldat di hende tabata asina grandi riba tera dor di e meskla, Melvin, di e yunan di Dios ku e yunan di karni ku ta representashon di yunan di Kain. Anto ku tur intenshon di pensamentunan di nan kurason tabata kontinuamente maldat so. I ora e duel Señor ku el a traha hende riba tera, i e tabata tristu den su kurason. Mi ke para ketu kinan pa vidente oyente komprendé ku no ku Dios no ta sa kiko el a traha. Dios ta bisa El a traha nan asina perfecto i bon, Pa nan pero por. cu nan derecho liber di escoho, A desvia. pa nan a para bira e cos cu e tin di bay Ta, ta destrui e nan. cos cu nan a bira a duel Dios, no su Juist, creacion no keda su así. creacion. Danki, Melvin. Sí. I Señor a bisa, Lo mi destrui hende cu mi a crea for riba superficie di tera. Tantu hende komo bestia i tur loke ta lastra i paranan di shelu, pasobra ta duel mi ku mi a traha nan. Ma Noe, awor esun ta bin, Melvin, ku bo ta bisa, e linahe keda kore. Exactamente. Haña grasia den bista di Señor. Amen. Amen. Anto ku Dios a buta nan i solamente Noe i su desendientenan. Tambe haña gracia den bista di Dios. Mi sa ku bo ke komentá. Sí, no, e simplemente te pida komo e busi pasobra Noe a buta su mes disponibel pa pa Dios us'é pa pa propósitonan divino di Dios, ke men di pa perpetuacion di su linahe. Amen. Ke men di te so den tur e hendenan ei a obedesé i a warda, Dios a skohé huntu ku e sobranan di su famia pa nan por sigui perpetuá e linahe. E linahe. Danki, Melvin. Dus, despues di Deluvio, su destrukshon. Noe tabata tin un yu hòmber ku yama Sem. Ta un di e yunan di Noe ku a sigui ku e linahe di Dios duná na Abel ku Sèt. Amèn. Anto Amèn. esei nos ta ñe den Génesis 9, 26 ta bisa, Tambe bendishoná sea Señor e Dios di Sem. Amèn. Amèn. Akinan nos ta mira ku e linahe ta sigui kore i laga Kanan ta su sirbidó, ke mane otro rumannan el a bisa pa nan ta sirbidó di esun dje linahe di Dios. Anto fe dje linahe di Sem ei ta presentá Abram. Abram. Anto e koki ta asina bunita, Melvin, histórikamente, ku mi ta kere vidente oyentenan ora nan ta skucha nos diálogonan riba e temanan aki, e ta keda manera ta un pelíkula nan ta wak. Sí, pero esei ta parti di nos tambe ku lo buta nos mes pa siña e bèrdat i pa praktiká e bèrdat manera Señor ta bisa i manera nos ta mira dor di e studionan ku nos ta hasi ta kiko e realidat a pasa. Pasobra nos a mira ki fe kuminsamentu di Kain ku Abel tur dos ta tin e oportunidat simplemente pa pa e libertat di eskoho. Cain a disidí di skohe otro. Sí, el a bai fe presencia El a bai di fe Dios ta. presencia. Pero Dios a buta e camindanan en berdad, manera el a bisa Joshua, bida y morto. Juist, juist. Ta buta Ta, bo dilanti. ta, ta, Skohe bida. Skohe bida. Sí, sí. Pero e ora ei Dios ta yama Abram. Sí. Awor Señor a bisa Abram, Sali for di bo tera i for di bo famianan i for di kas di bo tata, bai na e tera ku lo mi mustra bo, i lo mi hasi bo un nashon grandi, i lo mi bendishoná bo i hasi bo nòmber grandi, i lo bo ta un bendishon, i lo mi bendishoná esnan ku maldishoná bo, i esun ku maldishoná bo lo mi maldishoná, i esnan ku bendishoná bo lo mi bendishoná, i den tur famianan di mundu. Lo ta bendishoná. Lo ta ben, den bo, den bo simia. Den, den simia di Abraham. Ok? Sí. Dus. E simia di e linahe santu. Amen. Anto asina ei Abraham a sali bai manera Señor a papia kuné pa medio di fe. Pa medio di fe. I Lot, kende tabata su subrino, pero manera un ruman di dje ka krese den kas huntu kuné, a bai huntu kuné. Anto Abraham tabata tin 75 aña dia ku el a sali For di Haran, trahando pakto di e simia. Exactamente. Mene nos ta mira, en berdad, ta p'esei e ta wordo yama e linahe di fe, pasobra ta pa medio di fe den Cristo nos ta haña, i, i, i nos, fe den Cristo mediante un nacemento di awa i Spiritu, Anto ora nos por mantené nos mes den e linahe. Amèn. Laga mi les'é tòg pa e vidente oyentenan komprondé dikon nos a bisa ku ta e simia ku Dios a yama Abram p'e. Awor Abram su nòmber a kambia bira Abraham komo tata di famianan. Promé tabata tata eksalsá. Anto ora Dios a bis'é, No, bo ta tata di famianan di mundu. Pasobra fe bo simia Lo sali unu ku lo ku lo tin hende di tur nashon. Amen. Anto e ora e Galata tres dieseis e ta bisa, Awor e promesanan a wòrdu hasi na Abraham i na su simia, i no ta bisa na simianan, E komo si simia. fuera e ta referí na hopi, Hopi. ma mas bien na un, i na bo simia, Esta Cristo. Pero na caminda tabata tin desacuerdo entre Lot su crianan y Abraham su crianan. Ke men, Galatas tres dieseis ta mustra bo cu e loke a wordo priminti na Abraham a bin cumpli te den Cristo Jesus. Amen. Pero mi ke sigui tok riba e historia entre Ora Abraham a sali ku el a bai ku Lòt, anto Génesis diestres, ocho te dies, e ta bisa ku e ora ei Abraham a bisa Lòt, Por fabor, no laga tin pleitu entre abo i ami, ni entre mi wardadónan i bo wardadónan, pasobra ta ruman nos ta. Bo a mira ei? Ta un imitashon di Kain ku Abel aki nan trobe. Sí. Nos ta Sí. ruman, awor tin pleitu entre nos, nos kriánan ku otro. No laga tin esei, Abraham a bis'el. Anto, nuebe e ta bisa, Henter e tera no ta bo dilanti? Por fabor, separá bo mes for di mi. Si ta mama robes, ami lo bai man drechi. I si ta mama drechi bo bai, ami lo bai na man robes. Man robes. Ke men, Abraham a duna Lot un eskoho liber atrobe, einan bo ta mira atrobe ku Abraham ta di e simia di e Dios berdadero. En Ku ta bèrdat. duna libertat di Libertat. eskoho. Pa medio di bo propio konsenshi ku bo por rasoná i sa bon ta ki bo ta skohe. Amen. Awor Lot a hisa kara i mira henter e vaye di Gordan, ku esaki tabata tin hopi awa tur kaminda, promé ku Señor a destruí Sodoma i Gomora, manera e hòfi di Eden, manera e hòfi di Señor, manera e tera di Egipto den direkshon di Zoar. Ba mira ki hopi hende ta wak e kos. Ta kos el a wak. El a mira ku einan tin hopi awa, E lepula wowo. planta. Mane, mane Eva tambe wak e kos Pa mira brinda. sabiduria den e Sí, palu. exactamente. Pero Exactamente. tres diabel bai. Awor, Sí, awor akinan e ta bisa, Abraham a keda biba na e tera di Canaan, mientras ku Lot a keda biba den e statnan di di e vaye. I a bai pone su tèntnan na Sodoma. Awor e hòmbernan di Sodoma tabata masha malbado mes i pekadónan kontra Señor. Wak ta unda Lòt a bai, mel. Den e yunan di e linahe Bo sa Rubén. ku awe tambe ku bo ripará bon, hende ta wak kos, e no ta wak ku e pais ei no ta kere den Dios. Ku tur rèspèt pa unda ku hende ke bai. Sí, sí. Pero. Bo ta mira e mesun kos a pasa. El a mira posibilidat, pero Beibel ta bisa bo ku hendenan di Sodoma tabata masha malbado mes i pekadónan kontra Señor. P'esei Señor ke pa nos mira ke wowo di fe. Ta dje linahe di fe bo ta bin? Amen. Ta ki otro wowo mas bo por mira? No ku bo ku bo ta mira dilanti bo visibel. Juist. E Anto ta hende ta engañoso. skohe hopi pa loke ke ta mira, Ke ta bo sa. mira visiblemente. Anto ora ei, sinembargo, despues di a separá for di otro, nan a bai fe otro. Guera di koalishon dje reinan di kada pueblo a start. Anto sosodé ku den e dianan, Génesis dieskuater, unu. Sí. A sosodé ku den e dianan ei, Amrafel, rei di Sinar, rei di Alasar, Kerdomar, rei di Elam, Tidal, rei di Gion, anyway, tur e leinan aki, tur esakinan a uni, versíkulo tres, ku otro komo aliado den e vaye di Sidim, esta Laman Salu. Sí. I diesdos aña nan a sirbi Kerdolomar, ma e di diestres aña nan a rebeldiá. Kompar'é awe, awendia, ku e koalishonnan mundial ku ta defendé awe Ukrania. Nos ta mira ku guera di reinan a kuminsá huntu ku Abraham fe prinsipio. Sí. Pero bo ta mira awe trobe E ta perdurá te awe. koalishon trobe. Kua Exactamente. koalishon? Di esnan komunismo. Socialismo cu ta papia hopi di di con nan ta nan ta dicta riba hende anto contra esunnan di West Europa y United States America cu Dios a usa pa traha constitucion di derecho. Awor Melvin. Ta esey nos ta mira mescos cu tabata sosode Manera nos a kabe resa den fe tempu di Abel bin ariba por ta haña bo e dos kon awendia te mesun linahe na e tei. Amen. E bon i e malu. Ke tu bai, Melvin? Ke tu bai? Anto e ora mi ta lesa esaki pa nos bai den un pausa, anto despues ku nos bin fe dje pausa nos ta bai sigui duna deskripshon te na unda e guera aki ta bai i otro siman nos tin un di tres Ku lo bo no por pèrdè tampoko, vidente. Pero mi ta bai lesa e parti ku mi a kaba bisa, Kompará awendia ku e koalishon mundial defensa pa Ukrania, nato òf OTAN, kiko ku bo ke yam'é, Union Europeo i United States of America. Revelashon diesseis, versíkulo diestres i dieskuater, e ta bisa, I mi a mira ta sali for di boka di e dragon i boka di e bestia i for di boka di e profeta falsu, tres spiritu impuru manera dori, ku ta nifiká sapu. Pasobra nan ta spiritunan di demoñonan ku ta hasi milagernan ku ta sali bai serka e reinan di henter mundu pa reuni nan p'e guera di e gran dia di e Dios Todopoderoso. Anto mira kon e ta terminá, e guera di e gran dia di e Rei Todopoderoso. Amen. Anto ora nos bin bèk nos tin komentá kon Abraham ta bringa E guera komo un di e simianan kontra tur e reinan, i e ta bati nan mel. Amen. Aleluya. Anto, ora nos ta bek, nos lo duna bo algun ideanan, mas nos ta bai den un pausa den momentonan aki. I kòrda, keda pendiente pa bo mira e otro parti, pasobra ta hopi, hopi importante. Amen. Palabra i idea i pensamentu. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na shete seis shete 32 11 i ta kasa te kasa, yama nos shete seis shete 32 11 i pa bo bruis buket, korsage i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difisil na pèrdidanan di sernan kerí. Bo ke demostrá bo sentimentu bo por hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na shete seis shete 32 11. Un simbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Februari special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, Dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Nos ta bek den e programa Dialogo Universal y manera nos a bay den e pausa vidente y oyentenan lagando bo na comprende pasobra nan ta spiritunan di demoñonan cu ta haci milager cu ta bay seca tur e reynan di mundo. Ku ta bai serka tur e reinan di henter mundu pa reuní, pa prepará pa e guera di e gran dia di e Dios Todopoderoso. I nos a kompará e koalishonnan ku ta pará awendia, e koalishon di Union Europeo, nato òf ta OTAN, Union Europeo i tambe United States of America dikon Melvin pasobra nan ta e paisnan ku Dios a permití krea konstitushonnan, leinan ku ta defendé derecho di e ser humano. Kontrali na e paisnan di Magog, ku ta Rusia, ku su aliadonan ku ta Iran, etc. China, ku nan ta yama nan e paisnan Turkia di diktatorial. Anto tin bes Dios ta permití e kosnan ki sosodé evidente oyentenan en komparashon di loke ya a yega di sosodé den un guera fo'i Genesis pa bo por komprondé ku Dios ta den kontròl. Mi ta bai lesa e ora ei Ezekiel 38 versíkulo 1 te 5, E palabra di Señor a yega na mi, bisando, Yu di hende, bira bo kara den direkshon di Gog, di tera di Magog, prens di Ros. Akinan mi ke pa e hendenan ku no ta komprondé, bai riba internet bo puntra ken ta Magog, anto bo ta mira ku e ta referí na Rusia den historia. Anto e ora ei prens di Ros, Mesek i Tubal, profetisá kontra dje. Kamen Dios ta bisa ki nan ku mester profetisá kontra Rusia. Asina Señor Dios ta bisa, Mira, mi ta kontra bo! Dios no ta na fabor di e paisnan diktatorial, den paisnan komunismo, Ku ta oprimí e ku ta libertat, e oprimí e libertat di hende, e ekspreshon, libertat, bon, di ekspreshon, no? Bon bon. Asina. Bon bon. Anto e ora ei, mira, mi ta kontra bo, o Gog, prens di Ros, Mesak i Tubal. Lo mi hasi bo bira bèk i pone anzue den bo kakumbein, i lo mi saka bo ku henter bo ehérsito afó, kabainan, Ata e kabainan di di e wega i skak aki. I hòmbernan riba kabai, nan tur kompletamente ekipá. Un multitut grandi, ku eskudonan grandi i chikitu, nan tur ku sa di manehá spada, ke men ta hòmbernan di guera bon bon nan ta hasi. Profeshonalnan di milisia. Amen. Persia, Kus, Put, Huntu ku nan, nan tur ku eskudo i hèlm. Ha! Akinan e ta papia di e ehérsito di esnan ku ta sostené Rusia, China, Iran ku ta Persia, Libia ku ta Put. Nan tin otro nòmber vidente aki den, pero mi ta splika bo nan pa bo komprondé ta ki nòmber nan ta tin promé i despues kiko nan a bira. Pero Hesus a bisa algu, Melvin. Pa nos komo kristian ke ta trankil. E ta bisa den Mateo 24, versíkulo 6, I boso lo tende di gueranan i rumornan di gueranan. No Mira spanta. pa boso no spanta. Abo vidente bo ta spantá? Si ainda bo ta spantá. Sabi ke kosnan aki mester. Amen. E ta bisa asina, Pasobra e kosnan ei mester tuma lugá, ma ainda no ta fin. Kimen Dios ta deskribí tur loke nos ta mira ta sosodiendo den mundu komo preparashon pa e fin. Nos a mira ku henter e koalishon Tantu ta di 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 esun di e komunismo komo esun di di e demokrasia, nan tur ei lo lanta kontra e Dios Todopoderoso. Amen. Anto, Asina. pasobra nashon lo lanta kontra e nashon, versíkulo shete. I reino kontra un reino. I na vários lugá lo tin hamber i temblor. Ma tur e kosnan aki ta prinsipio di dolónan di parto. Manera ora un señora ta bin haña yu, ta rumannan ta preparashon pa e guera final kontra e Dios Todopoderoso. Kote to e ku nos a resa awor i den Revelashon dieseis, Kimen Hesus a versíkulo. deskribí henter e profesia? Pa ora nos mira nan ta sosodé, nos hala na e banda di e linahe, Melvin. Eksaktamente. Pasobra, en bèrdat, si bo mira bon tambe, den parti di Revelashon, e último buki tambe, einan e ta but'é di un otro manera. E otro manera, osea, den dieseis e ta but'é tur esnan ku ta ruí di e nashonnan, pero den dieshete e ta but'é di e sistema babilóniko simbóliko ku ta tur e reinan atrobe ku ta hunta. Les'é, les'é, Melvin, pasobra mi no a skibi esei. Revelashon 17, un, einan, einan nos ta No, mira. 17, 12. Dje, E ta papia ah, di kaminda rei. nan ta, sí, sí. Sí. 17, e, e djes kachunan Amen. ku bo a mira ta djes rei ku no a risibí un rei ainda, ma un ora por otro nan ta risibí outoridat komo rei di e bestia. Anto den 14 ta bisa, Esakinan lo hasi guera kontra e Lamchi, E Lamchi lo vence nan pasobra e ta Señor di señornan i Rey di reynan, i esnan ku ta huntu kuné ta e yamánan, e skohínan, e fielnan, esunnan ku la Den e linahe den e di linahe, Abel e linahe ku di fe Sèt ku Abraham di di ariba ariba te yega na Cristo te Hesus. Cristo Hesus. Aleluya! Ke men e ta bisa bon kla ku tin un guera lo bai sosodé kontra nan. Awor komparando e guera ku Abraham mester a bringa kontra e rei i e reinonan, su koalishon den Génesis 12, Génesis 14, 12 te ku 20, e ta bisa, I nan a kohe Lòt, tambe e sobrino di Abraham kende tabata biba na Sodoma, i su propiedatnan. I nan a bai. E ora ei un fugativo a bin kontra Abraham, e hebreo, ke nan a ataká Abraham tambe. Awor Abraham tabata biba banda di e palunan di eik di Mamre, amoreo, ruman hòmber di Eskol, ruman hòmber di Aner. Esakinan tabata aliadonan di Abraham. Nos a mira atrobe dos aliado, esunnan ku mi a menshoná awor ku ta aliadonan di Rusia Ante aliadonan di United States of America ku Union Europeo ku Dios a duna oportunidat pa nan tin leinan den nan konstitushonnan pa defendé derecho di libertat di hende. Sinembargo, kiné ta bisa i ora Abram a tende ku su ruman a wòrdu kapturá, versíkulo 14, el a mobilisá su hòmbernan entrená ku a nase den su kas, 318 i a persiguí nan te na Dan. Wak kon tiki hendenan ta ta, pero Dios a obra ku nan. Amen. I e anochi ei el a parti su trupanan kontra nan i ku su sirbidónan a derotá nan i a persiguí nan te na Hoba, ku ta keda pa nòrt di Damasko. Kiko esaki ta bisa nos, Melvin? Ku final di nos historia tambe nos lo ta un grupo chikitu. Lukas 12, versíkulo 32. E ta bisa, Boso grupo chikí, no tene miedu! Abo vidente i oyente ku ta skucha, bo ke ta parti dje grupo chikitu dje linahe di Dios pa e último dianan kontra guera di tur e rei i nashonnan ku lo bini kontra e Dios Todopoderoso? Bíblikamente tambe ta bisa nos algu asina i na final kaminda e destrukshon di keme ta bisa ora ku e mil añanan keda kumplí, Satanas lo wòrdu di lòs for di su prizòn i lo sali pa gaña gaña e nashonnan ku ta keda e kuater skinanan di tera, Gòg i Magòg, pa reuní nan pa guera. Nan kantidat ta manera santu di laman. Awor ruman vidente, oyente, ta den eseinan bo ke ta, pasobra eseinan manera santu di laman ta bin wòrdu destruí. Anto mi ta lesa e pida di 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 kaba di Abraham ku ku a bringa, i el a trese tur biennan bèk, i tambe trese bèk su ruman Lòt ku su propiedatnan i tambe e muhénan di e pueblo. Ke men, Esaki ta e reskate ku Dios a hasi ku Abraham. Simbolisando e reskate ku Hesus ke hasi ku humanidat. Keriendo pa medio di fe den dje. Amen. Anto despues ku el a bolbe di e derota di Kerdomar i reinan ku tabata huntu kuné, rei di Sodomo a sali pa kontr'é na e vaye di Sabe, i Melkisedek, rei di Salem, a trese pan i biña. Awor e tabata un saserdote di e Dios Haltísimo, i el a bendishoná Abraham i a bisa, Bendishoná sea Abraham, e Dios Haltísimo, Kreador di shelu i di tera. Oh, aleluya, men! Ke men, e loke a pasa ku Abraham kontra tur e reinan lo sosodé na final di historia, i e ta bisa na binti, Bendishoná sea e Dios Haltísimo, kende a entregá bo enemigunan den bo man. I Abram a dun'é un diesmo di tur kos. Awendia esnan ku ke ta parti di e Dios di Abram pa hake mate e reinonan di e mundu mester ta huntu ku e gran prens. Sí, Mel? Exactamente. E bisa, Abraham a bisa e rey di Sodoma, Mi a hura na Dios i e Dios Altísimo, Kreador di shelu i di tera. Amèn! Ke bèn nos ta mira e ora ei ku Hesu-Kristu a bini di e simia di Abraham, ku te nos mester tin pa nos por ta vensedor den e guera. Amèn! Dikon? Pasobra na final di historia, Daniel kapítulo ocho, bersíkulo bintitres te bintisinku ta bisa, Durante di e último periodo di nan reinado, e reinan final, Ya. Durante di ultimo periodo di nan reinado, ora ku e transgresornan, e kibradornan di lei a yega na kolmo di nan maldat, un rei lo lanta insolente i eksperto den tramentu di komplòt, i e lo bira masha poderoso, ma no dor di su mes poder, i e lo destruí na un manera ekstraordinario, i lo prosperá, i lo hasi loke e ke. E lo destruí hòmbernan poderoso i tambe e puebel santu di Dios. Esaki ta e sistema papado ku nos lo papia den e di tres tema over di dje. Pero mi ke kabesera tòg ku e versíkulo bintisinku ku ta bisa, I dor di su astusia E lo hasi engaño prosperá Bou di su bou di su influensia, i e lo halsa su mes den su kurason, i e lo destruí hopi miéntras ku nan ta trankil di nan. Tambe e lo lanta kontra e prens di prensnan. Ken ta e prens di prensnan, Melvin? Kristu Hesus. Ma, ma e lo wòrdu kibrá. Ma e lo wòrdu kibrá, i no Ku man di hende. Dikon? Pasobra Josué sinku, versíkulo dieskuater i dieses, den e vaye di guera ora Josué ta tei nan, el a bis'é, No mas bien mi a bin awor komo kapitan di ehérsito di Señor. Pasobra Josué a puntr'el, Bo ta pa nos òf bo ta kontra nos? E di, No, m'a bini komo kapitan, komo prens di e ehérsito di Señor. I Josué a tira su kurpa abou, ku su kara te na suela, i a ador'é, i a bis'é, Kiko mi tin, Señor, di bisa su sirbidor? I e kapitan di Señor su ehérsito a bisa Josué, Kita bo sandalia for di bo pia, pasobra e lugá ku bo ta pará ariba ta santu. Asina Josué a hasi. Ke men, Mesun kos ku tempu el a presentá na Moises. E di ku Moises, Kita bo sandalia, pasobra kaminda bo ta pará ta santu. Awe Dios ta yamando nos. E mester hòmbernan di guera. Pasobra e guera final di Armagedon ku bo a menshoná ta Revelashon dieseis dieseis. E ta bisa, I nan a reuni na tur huntu na un lugá di lenga hebreo yamá Armagedon, ku ta armando poko poko, pero sigur. Nos ta mira e tòg, Melvin. Armando poko poko pa bai na nan mes destrukshon. Amen. Anto e ora ei finalmente Dios ta bisa nos esaki, Efesio seis. versíkulo dies te ku diesdos. Finalmente, les'é, Melvin, les'é, Melvin. Finalmente, sea fuerte den Señor i den su forsa i den e forsa di su poder. Amèn. Anto ora e ta bisa, Pa nos por bisti e armadura kompleto di Dios, pa boso por para firme kontra e trampanan di diabel. Pasobra nos lucha no ta kontra di sanger ni karni, sino kontra e gobernantenan, kontra e podernan, kontra e forsanan mundial di e skuridat. Aki. Kontra e forsanan spiritual di maldat den e lugánan selestial. Ke mende ta tantu ariba komo abou nos ta rodeá di nan. Pero e ora ei e ta usando pa mira ei kontra e podernan, kontra e gobièrnunan. E ta usa gobièrnu, e ta usa religion, e ta usa hopi kosnan pa e por dominá. Awor aki Asta el sierto a usa, gruponan ku awor ta. aki el a usa medisina. Esei nos lo papia otro siman ku poder Dios di dje. Sigui les'é pa mi, Melvin. Farmakologia, Segundo Kronika dos kuater. Mira, mi ta bai traha un kas pa e nòmber di señor mi Dios pa dedik'é na dje, pa kima sensia aromátiko su dilanti, i pa pone pan di propisiashon kontinuamente i pa ofresé ofrenda kimá meinta i atardi riba dianan di sabat i riba dianan di luna nobo i riba e dianan di fiestanan stipulá di señor nos Dios, siendo ku esaki ta wòrdu rekerí pa semper na Israel. Kaba nos mester trese ofrendanan agradabel, dushi den bista di Dios. Anto Dios ta bisa pa si nos ke ta sòldat, Segundo Korintio kapitulo dos versikulo kuater ta bisa, Esun ku Dios a skohe ta sòru pa e hasi su bèst p'e keda komo un gran sòldat den e valei di e pelea final. Sin embargo, nos lo ke sera e ora E ei. parti ku bo rese tambe ku nos trese nos ofrenda agradabel, e mihó ofrenda ku nos por trese, Pablo, Romano diesdos versíkulo un ta bisa nos, Pa medio di e miserikòrdianan di Dios pa presentá boso kurpanan komo e sakrifisio bibu i santu aseptabel di Dios, kual ta boso sirbishi spiritual di adorashon. Amen. Hopi bon, Melvin. Amen. De esei ta e berdadero cristianismo. Asina nos tin ku presentá nos mes. E ta bisa, P'esei mi ta roga boso, rumannan, pa medio di e miserikòrdia di Dios, pa presentá boso kurpanan komo sakrifisionan bibu i santu, aseptabel pa Dios, kual ta boso sirbishi spiritual di adorashon. Amen. Amen. Di hende mester mira. Na bo. Na bo ku bo ta un sirbidor di Dios. Finalmente, lo mi ke sera ku na final dje guera, Abraham a topa ku Melkisedek, rei di Salem, Genesis dieskuater, diesocho te ku binti. El a trese pan i biña. Awor e tabata un saserdote di e Dios Altísimo. El a bendishoná Abraham. I el a bisa, Bendishoná sea Abraham, e Dios di Altísimo, Kreador di shel i di tera. I bendishoná sea e Dios Altísimo, kende a entregá bo enemigunan den bo man. I Abraham a dun debolbé na dje un diesmo di tur kos. Kende ta Mel, ken ta Melkisedek? Hebreo kapítulo shete versíkulo unu te kuater bisa, Pasobra e Melkisedek aki, Rei di Salem, saserdote di e Dios Altísimo, kende sali kontra ku Abraham ora ku esaki tabata bolbe di e derota di e reinan, a bendishon'é. Awor ken esei ta? Na kende Abraham a duna tambe un di dies parti dje botin? Anto e ta bisa, E ta sin tata, versíkulo tres, sin mama, sin genealogia, sin prinsipio di dianan òf fin di bida, ma hasí manera e Yu di Dios i ta keda saserdote pa semper. O, aleluya! Danki ku nos tin un saserdote manera Jesucristo den e santuario selestial ku ta intersediendo komo saserdote. Ta bisa konsiderá kon grandi e hòmber aki tabata ta na kende Abraham E patriarka a duna un désimo di mihó di e botinnan, P'esei den e wega di ajedrez number tres entre Dios i Diabel otro siman ku poder di Dios, nos lo mira ku Diabel lo imitá Melkisedek na final di e wega pa purba di hake mate e Rei di Hustisia kende ta Melkisedek ku ta Rei di Salem, Rei di Pas, Saserdote di Dios Altísimo, kende ta simbolismo di nos Señor Jesucristo. E Oh, aleluya! prinsipio i fin. E prinsipio i fin. Esun ku en bèrdat no tin en bèrdat mama ni tata. Amèn. Gloria na Dios. Pues, oyente i videntenan, awe tardi un bia mas nos a trese pa bosnan e guera òf e wega di agedres entre Dios i Diabel number dos i otro siman ku poder di Dios nos tin e number tres di e wega di agedres. Asina nos lo bai pa finalmente bo mira ken lo hake mate e otro na final di historia. Lo nos lo no bai si hasi un palabra di oracion y mi kier a pidi Melvin pa cera cu e palabra di oracion. Nos ta baha nos cabes den reverencia. Danki, Señor Dios Tata, abo cu ta mora altura dje santuario celestial ya, santifica y bendiciona bo ta pa semper. Amen. Nos ta gradici bo internamente pa medio di bo Yu, Cristo Jesus, Señor, pa motibu di por a guia nos den e studio aki un bia mas. Permití ku bo pas i bo grasia por deskansá, pero mas ku tur kos, Señor, e sabiduria ke por ta komprendibel guiá pa bo Santu Espíritu pa tur esunnan ku la skucha. Amèn, aleluya. Nos ta pidi bo ku bo por pordoná nos piká, Señor, kompañá nos ora nos ta bai nos kas awor aki, i esun televidentenan ku en bèrdat, Señor, ku nan tambe por tin e deskanso i e trankilidat i e pas ku nan tin den bo Santu Espíritu. Amen. Keda ku nos, Señor, nos ta pidi gradisí den nòmber di bo Yu, Cristo Hesus. Masha masha danki ku boso sintonia i boso presensia. Te otro siman ku poder di Dios. Kòrda nos ta warda bo den e di tres programa kual ta e wega di ajedres entre Dios i diabel number tres. Chao, te otro siman ku poder di Dios. Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, Dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá.